baba Misiri sana momi setinwe barenga baba tabanga ba Misiri sana barenga barno mogo ngali to kodiara ro na iranire na inche tigamba tebinga nimba anchete na ninde teara to gendre ko korega siga to gendre to kokora ikenara ko samana ande nyiguane ne chinkwano mugabano itopo simba kwanire ka kintu na banta abamo twensi na bagusitore abagetutu nigo banyomete gaiga mumubea abamubea bakanyoma gaiga mwamusioma teko bagentokia iseyeri yoba ngabagakamba kagambire kurumaega mogamo mochimo sina chief Musa Nyandusi twabato mochief korugaiga baruanire tigoro ya keroka omanga bakaruka bakagamba baruane tigoro ya keroka ongeri na babo yonde batimote bakaruba bakagamba baruane tigoro ya keroka ngento kieke geko gerabono intwa banta pamo chimbe bechiga chiabero asenga kientambe togocha kuruana bono inchena abugetenga mwatoire riba kaboneke gorikiregeke togambe toro kyobogambi borobia na sabiro kwabere sebindo byabere bikorekana keroka osambera abange na bamakara abange na bamatunda kerinege ndo kerekebe lakini incheni kwege nande nyasa nane ni mwege netenga naroro amarigali abange na bali baragalia koikabu atabantu bali bakorete bintu bi ngatoma chibesa agali gavana gatoma chibesa bagatebanga inchena atoma ngasambera abantu nganane ntome chibesa monyegerete nchabantu minkole bintu bikabunebi nasabire America nero watu mchingo hoteli ya lina tago obviously kompra motei ngate rubyana tago na naenda ofisi kabiri obviously nintegete erosibwe lakini ngoroswe tuiwana ini tindai tukuwana muno lakini gasingo kolekanire mweshimiwa oyo aibone mbande abantu bao kubarangirire mwese president kayariga president ana ondara